Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e jun li sahil ch'oolejil choq' aawe chiru li jun k'amok a'in. Yooqo chi rab'inkil li xkomon li qatzolb'al chiru li kutan a'in, ab'anan yooqo ajwi' xjultikankil chirix k'aru yooko chaq chi aatinak chiru li xamaan a'in. Naab'aleb' li paab'aal li neke'xpaab' yalaq k'aru, yal k'a'uxl, yal li k'aru neke'xpaab' chaq eb' li poyanam najter, ab'an moko naraj ta naxye naq chixjunil a'an yaal. Eb' li tz'aqaleb' aj paab'anel neke'xtaw li xch'olob'ankil chixjunil li k'aru neke'xpaab' ut xxe'il li xpaab'aleb' sa' li raatin li Qaawa' Yos. Li Santil Hu a'an jun li hu li naxk'ut chiqu li xb'eenik chixjunil li ruuchich'och' chalen toj sa' li qakutankil anaqwan. Ut wi raj laa'o taqak'e qach'ool chi xtzolb'al li raatin li Qaawa' Yos, taqataw raj ru chixjunil chirix li reetalil li xch'ool li Nimajwal Yos, jo' li Yos aj rahonel, jo' li Yos li nim li xkuyum sa' xb'een laj maak. Wi taqak'e raj qach'ool chi xtzolb'al li raatin li Qaawa', taqak'e raj reetal chanru naq rajlal naq naqatzol li raatin li Qaawa', naqataweb' ak' nawom li naxk'e qe li raatin li Qaawa' Dios, ut aran tqak'e reetal naq maak'a' li xraqik. Yooko chi aatinak chirixeb' li hu Apocalipsis, maawa' yal jun li hu re li k'aru taak'ulmanq moqon, ink'a'. Naab'al li k'aru naxye li hu Apocalipsis ak xe'nume'k, ak xe'k'ulmank re naq laa'o tiikaqo sa' li qapaab'aal ut junajaq ru li qapaab'aal rik'in chixjunileb' li ak xe'nume'k sa' li b'e a'in. Chiru li xamaan a'in xoo'aatinak chirix li hu Génesis jo' li k'ojk'o wi' chixjunil, jo' li xxe'il, jo' li xtoonal tana chixjunil. Ut li qaversículo xqab'i naqataw sa' li hu Juan capítulo 1 versículo 29. Sa' li kutan jun chik, laj Juan kiril li Jesús yoo chi chalk rik'in ut kixye, Waaye' li xkarneer li Dios li naxkuy xmaak li ruuchich'och'. Xqab'i chanru naq li Qaawa' Dios maajunwa najalaak, li raatin maajunwa najalaak, jo' naxye li hu Isaías 48, nachaqik li pim ut natz'umaak li utz'u'uj, a'ut li raatin li qaYos wank chi junelik. Ut li hu Hebreos capítulo 13 versículo 8 naxjultika qe naq li Jesukristo chan a'an ajwi' li wank chaq ewer, li wank anaqwan ut a'anaq chi junelik. Relik chi yaal naq cho'q qe laa'o yal poyanam ch'a'aj xtawb'al ru chirix li xrahom li Qaawa' Yos. Li hu Juan capítulo 3 versículo 16 naxch'olob' chiqu li xnimal ru rahom a'in. Naq li Qaawa' Yos k'ajo' naq kixra li ruuchich'och', jo'kan naq kixtaqla chaq li Ralal li jun chirib'il re naq chixjunileb' li te'paab'anq re ink'a' te'sachq wanq b'an xyu'ameb' chi junelik. Rik'in taxaq a'in taqak'ojob' li qapaab'aal, taqak'ojob' li qach'ool anaqwan b'arwi' li qawa' Abraham kixk'ojob' li xch'ool, xnawb'al naq us ta ok raj re xkamsinkil li ralal, kixpaab' naq sa' jun kutan li Qaawa' tixwaklesi wi' chik chi yo'yo, tixk'e wi' chik li xyu'am. A'an li royb'enihomeb' chixjunileb' li ak xe'kamk, a'an ajwi' li royb'enihom chixjunil li napaab'ank re li Qaawa' Dios anaqwan. naq sa' jun kutan li Qaawa' tixk'e wi' chik li xyu'am li junjunq ut taawanq chi junelik. Li qawa' Abraham kik'ute'k chiru naq tento taaxik sa' li tzuul Moria ut li tzuul a'in at was wiitz'in a'an ajwi' li tzuul b'arwi' natawlimank li Gólgota malaj li na'ajej b'arwi' li Qaawa' Jesus kitaqsiik chiru li krus. Sa' xna'aj li ralal li qawa' Abraham, li Qaawa' Dios kixk'e jun li karneer, jun li reeqaj re naq ink'a' taakamq a'an, a'an li kikamk sa' xna'aj laj Isaac. A'an ajwi' li xkamk sa' laa k'ab'a' laa'at, a'an li xkamk sa' ink'ab'a' laa'in, li ralal li Qaawa' Dios, li xk'ul li qarahilal. Xqatzol naq li karneer li na'aatinak wi' li Santil Hu yoo chi aatinak chirix li Qaawa' Jesus jo' jun eetalil chanru naq li Qaawa' Dios toj reetal kixq'axtesi li ralal re kamk sa' xna'aj laj maak. Li hu Apocalipsis naxtuqub' ru chixjunil chiqu chirix li karneer. Ani li karneer? A' li Qaawa' Jesús. Xb'aan naq ka'ajwi' a'an kiruuk chi kamk sa' xk'ab'a' chixjunil li ruuchich'och'. Qajultika wi' chik chanru naxye li qawa' Juan, Waaye' li xkarneer li Qaawa' Dios li nasachok li xmaak li ruuchich'och'. Jo' naq li Qaawa' Dios kixk'e reeqaj li ralal li qawa' Abraham sa' xb'een li x'artal, li Qaawa' Dios kixk'uub' ru li xch'a'ajkilal chixjunil li ruuchich'och' sa' xk'eeb'al chaq li ralal chi kamk sa' qana'aj, xb'aan naq a'an raj li qak'ulub' laa'o sa' xk'ab'a' naq chiqajunilo xoomaakob'k. Li kamk a'an li xtojb'al rix li maak. Jo'kan naq moko qak'oxlaq ta chik naq li kamk ak re naq wank sa' xb'een li qaruuchich'och' ut chiqajunilo taqak'ul yaal jo'ka'an. Ab'anan li xk'uub'ankil ru li ch'a'ajkilal a'in wank jwal nach' qik'in anaqwan sa' xk'ulb'al li Qaawa' Jesus jo' laj Kolol qe. Li maak kik'ulun chi xch'ikb'al rib' sa' xb'een li qaruuchich'och' a'in. Maak'a' raj xna'aj arin, ab'anan maak'a' nokooru chi xjalinkil laa'o. Ab'an li Qaawa' Jesus ak xk'uub' chik ru chixjunil a'an sa' xk'ab'a' li qaraab'al. Qajultikaq ajwi' chanru naq laj Abel, li xkab'il li ralal laj Adán, kikamsiik sa' xk'ab'a' li xtiikilal. K'ajo' xrahil xnawb'al chanru naq junaq li tiik xch'ool nakamk chi jo'ka'an. Ab'anan, jwal wi' chik li xk'ul li Qaawa' Jesus, xb'aan naq a'an xkamk sa' xk'ab'a' chixjunileb' li qamaak. Chi jo'ka'in yooko chi xraqb'al li qak'anjel chiru li xamaan a'in. B'anyox aawe naq